Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Аквапарк пулать-и? Шупашкарти сад микрорайонти шкул хӑҫан хута кайӗ? Икӗ сехетре 30 ытла ыйту. Регион ертӳҫи тӳрӗ лини ирттерчӗ. Ҫӗрпӳ, Ульяновск, А 151 федераци ҫулӗпе ҫӳрекенсене машин капланса ларни текех чӑрмав кӳмӗ. Халӗ кунта тикӗс те анлӑ ҫул выртать. 74 ҫул хушшинче вӑл 150 ытла сӑнар калӑпланӑ. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа палӑк уҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма мӗнлерех? Ӗҫе миҫере пуҫӑнатӑр? Сирӗн юратнӑ юрӑ пур-и? Олег Николаев мӗн пирки ӗмӗтленет? Аквапарк пулать-и? Шупашкарти сад микрорайонти шкул хӑҫан хута кайӗ? Муркаш тӑрӑхӗнчи Юман патне ҫул пулать-и? Регион ертӳҫи Олег Николаев тӑван ҫулсен радиовӗнче тӳрӗ лини ирттерчӗ. Икӗ сехетре вӑл 30 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Обманутые дольщики – это, к сожалению, такое большое наследие недобросовестных, скажем так, застройщиков. Порою их называют и дельцами. В отношении многих заведены уголовные дела. В частности, у нас самый крупный застройщик строительной компании «Лидер». Асӑннӑ пӗрлешӳ тӑватӑ объекта хута яман. Шупашкарти Гагарин урамӗнчи икӗ ҫуртра ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Кувшинка микрорайонӗнчи икӗ пӳртпе вара суд тишкерет. Чӑваш Республикинче пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен шучӗ 2 пинпе танлашать. Вӗсенчен ҫурри шӑпах ҫак тӑватӑ ҫуртра хваттер илмелле. Халӗ уголовлӑ ӗҫ пырать. Это печальная история. Сам являюсь жертвой примерно аналогичных жизненных случаев, когда и стипендию мою отдавали Николаеву Олегу другому, и во время избирательных кампаний применялись грязные технологии в отношении меня, применяя эти методы. Чӑнах та, хушамачӗ, ячӗ, ашшӗ ячӗ те пӗр пек пулсан пурӑнма ансат мар. Ҫакна ентеш те аван туять. Пӗри банксенчен укҫа кивҫен илет, тӳлемест, кун патне вара нухрат шыраса пыраҫҫӗ. Сакӑр ҫул ҫак истори тӑсӑлать. Юристсем пысӑк укҫа ыйтаҫҫӗ. Шар кураканскер пулӑшу ыйтса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне ҫырнӑ. Олег Николаев тӳлевсӗр адвокатпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Тӳрӗ линине пӗтӗмпе 304 ыйту ҫитнӗ, вӗсенчен ытларахӑшӗ социаллӑ тетелсем урлӑ. Ыйтусенчен чылайӑшӗ 67 чӑрмавлӑ объектсене хута ярассипе ҫыхӑннӑ. Регион ертӳҫи икӗ сехетре 32 ыйтӑва хуравларӗ. Тӳрӗ лини паян яланхи пекех нумай ыйтуллӑ пулни вӑл савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн енчен те ҫынсем ҫакӑн пек пирӗн республика пурнӑҫне тишкерсе ҫакӑн пек тӳрӗ линисене хӑйсен ыйтӑвӗсене тӑратни вӑл ӗнтӗ вӗсем пурнӑҫпа интересленнине пӗлтерет. Ҫак калаҫура эпир ӗнтӗ хамӑра валли малаллахи ӗҫлемелли шухӑшсене те туйса вӗсене ҫитес вӑхӑтра палӑртса ҫирӗплетсе хӑварӑпӑр. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав часах янӑрӗ. Шупашкарти сад микрорайонти шкул 90% таран хатӗр. Килӗшӳ тӑрӑх унти ӗҫсене раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Объектра тата мӗн-мӗн тумалла? Юлнӑ ӗҫсене виҫӗ эрнере вӗҫлеме май пулӗ-и? Ыйтусен хуравне Юлия Адюкова репортер вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Кермен пек илемлӗ шкулта вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланасса аслисем те, ачасем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫакнашкал туйӑмсем нумайлӑха маррине шантараҫҫӗ строительсем. Урамра хӗрӳ ӗҫ пырать, спорт инфраструктурине хатӗрлеме кулленех ҫирӗме яхӑн ҫын тӑрӑшать. Эпир кунта стадион тӑватпӑр, баскетбольнӑй площадка тӑватпӑр, хоккейнӑй площадка тӑватпӑр. Ӗҫлетпӗр эпир кунта уже пӗр уйӑх. Чупмалли дорожкисене уже туса пӗтеретпӗр, тепӗр ну, паян пӗтет уже ӗҫӗ. Футбол вылямалли площадкине вара вӑл мӗнле ҫанталӑк парать. Ҫумӑр ҫусан ӗҫлеме юрамасть. Шалта та ӗҫ кал-кал пырать. Шкула ӑшӑпа тивӗҫтернӗ, шыв пӑрӑхӗсене кӗртнӗ, канализацие йӗркеленӗ, видеосӑнав хатӗрӗсене те вырнаҫтарнӑ. Ҫак пӗлӳ ҫурчӗ регионти чи чаплисенчен те хӑйне евӗрлисенчен пӗри пулмалла. Унта ачасем тӗрлӗ профильпе ӑс пухма тата ӑсталӑхӗсене аталантарма пултарӗҫ. Малтан объекчӗ хатӗр пулмалла, кунта Роспотребнадзор килмелле, пире кирлӗ хутсене хатӗрлемелле. Вара тин лицензи ӗҫӗпе ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Эпир пуҫлатпӑр учительсен списокне хатӗрлеме. Пурӗ пӗрле 100 ҫын, 100 учитель ӗҫлеме хатӗр пирӗн патра. Ку шкул питӗ хитре пулать. Ҫӗнӗ шкул, ҫӗнӗ технологипе ӗҫлекен шкул. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн шкул туллин ӗҫлеме пуҫламалла. Пӗлӳ ҫуртне чи малтанах «Сад» микрорайонта пурӑнакансене йышӑнӗҫ. Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хӑҫан туса пӗтереҫҫӗ, хӑҫан йӗркеллӗ ҫул пулать? Текех Ҫӗрпӳ-Ульяновск Аҫӑраллӑ пӗрре федераллӑ ҫулпа ҫӳрекенсене кун евӗр ыйтусем чӑрмантармӗҫ. Халӗ кунта тикӗс те анлӑ ҫул выртать. Ҫӗрпӳ, Ульяновск, А 151 федераци ҫулӗпе ҫӳрекенсене машин капланса ларни чӑрмав кӳрсе тӑнӑ. Сӑлтавӗ ҫул ҫинче икӗ йӑрӑм кӑна пулни. Трассӑпа усӑ куракансем валли хӑтлӑх туса парас тесех ӑна тӗплӗн юсарӗҫ. Ҫӗнӗрен ҫул сийӗсене пӗтӗмпех улӑштарнӑ. Кунта ӗнтӗ хӑйӑр 41 сантиметр хунӑ, сивӗ регенераци 18 сантиметр, икӗ слой асфальтобетон хунӑ. Халӗ ҫӗнӗ ҫулпа ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Тӑватӑ йӑрӑм пулни руль хуҫисемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Трасса Чӑваш Енпе Ульяновск облаҫне ҫыхӑнтарать. Ҫавӑн пекех пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юракан М-12 автомагистраль ҫине тухать. Унтан вара Демократиллӗ Корея тата Китай Халӑх Республикисемпе Монголине ҫитет. Ҫакӑ вара ют ҫӗршыва курма кӑна мар, вӗсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем аталантарма та май пулать. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗкленӗ чух хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта пулнӑ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерес тесе икӗ ҫаврӑнмалли петлясем тунӑ. Ҫавӑн пекех ҫул варрипе тимӗр барьерлӑ ограждени йӗркеленӗ. 3 километр ытла ҫула ҫутатнӑ, ҫутӑ хатӗрӗсемпе йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех пешеходсем валли ҫул урлӑ каҫмалли светофорпа переход хатӗрленӗ. Пӗтӗм тӗнчери, Европа, Хӗвеланӑҫ Китай коридорне тухакан ҫул уҫӑлсах пырать. Трассӑна Чӑваш Енпе пӗрлех ытти регионта та тӑваҫҫӗ. Буряти Республики, Ярославль тата Иркутск облаҫӗсенче ҫулсем те хута кайрӗҫ. Ҫул тӑвакан пӗрлешӳ трассӑн тата тепӗр икӗ сыпӑкне тӗпрен юсӗҫ. Унта та икӗ йӑрӑмран тӑваттӑ тума палӑртаҫҫӗ. Эппин, ку ҫул тата та пахарах пулӗ. Савӑнӑҫлӑ уявра ҫул юсакансене тӗрлӗ патшалӑх наградипе чысларӗҫ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫуралнӑ ачасене пӗчӗкренех парнепе тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмах ашшӗ-амӑшӗ ҫинчен кӑна пымасть. Пепкесене Чӑваш Енре кирлӗ япаласем парса савӑнтараҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе йӗркелеҫҫӗ. Ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парасси регионта еплерех ӗҫлет-ши? Кунпа эрнесерен иртекен ларура Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Алена Елизарова паллаштарчӗ. Эпӗ Чӑваш Енре ҫуралнӑ парне пуххине кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫуралнӑскерсем илсе тӑраҫҫӗ. Палӑртмалла, веҫех тӳлевсӗр. Унта пӗтӗмпех кирлӗ япаласем, вырӑн ҫине сармалли хатӗр, Сывлӑх чун илемӗ ҫырнӑ алшӑлли. Чӑваш Енри халӑхсен юмахӗсем кӗнеке. Республика Пуҫлӑхӗнчен ача ҫуралнӑ ятпа саламлӑ ҫыру. Кун йышши парнесем ашшӗ-амӑшне те савӑнтараҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ патне тата Чӑваш Енри Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствине тав ҫыравӗсем килсе тӑни те ҫирӗплетет. Уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗ япаласем ҫинчи чӑваш тӗррине палӑртать. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗчӗкскерсене пурӗ 5877 парне пуххи панӑ. Вӗсенчен 1825-шне ҫу уйӑхӗччен халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑм урлӑ парнеленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара ача ҫуратмалли ҫуртсенче пама пуҫланӑ. Хальлӗхе 4052 пепке парне пуххиллӗ пулнӑ. Аса илтеретпӗр, парнеллӗ пулма вырӑнти халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑма заявлени тӑратмалла. Ӑна ача ҫуралнӑранпа ултӑ уйӑхра ҫырмалла. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Паттӑр пулса ҫуралмаҫҫӗ, паттӑр пулса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти патрульпе пост службин взвод командирӗ Сергей Ежов Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн чӑн-чӑн паттӑр. Кӑҫал ҫурла уйӑхӗнче ҫил-тӑвӑл алхаснӑ вӑхӑтра Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ енчен вӑл 30 ҫынна каҫарнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне шеллемесӗр ҫынсене ҫӑлнӑ ентеше Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев чысларӗ. Сегодня мы чествуем коллег, достойных того, чтобы о них узнала вся страна. Вӗсем пирки ҫӗршывра кӑна мар, тӗнчипех пӗлмелле. 15 регионти 23 полици ӗҫченне патшалӑх тата ведомство наградисемпе палӑртрӗҫ. Ку йышра пирӗн ентеш Сергей Ежов та. Медалью МВД России за смелость во имя спасения награжден. Капитан полиции Ежов Сергей Георгиевич, командир взвода патрульно-постовой службы отдела МВД России по городу Новочебоксарску. Ҫӗнӗ Шупашкарти полици капитанне медале Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков ҫакса ячӗ. Служу России! Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Сергей Ежова тав тӑваҫҫӗ. Ытларах, паллах, вилӗмрен ҫӑлӑннӑ 30 ҫын. Ҫил-тӑвӑл ҫав вӑхӑтӗнче вара ачасем, хӗрарӑмсем кӑшкӑрнисене илтрӗм. Пулӑшӑр теҫ. Лодка патне чупса килчӗҫ пулӑшу ыйтма. Ҫав каярах вара кӑшт тӑхтасан, ҫилӗ кӑштах чарӑнсан вара вӗсене пурне те хула еннелле каҫартӑм. Йӗрке хуралҫи каллӗ-маллӗ 7-8 хут хутланӑ. Кимме 4-5 ҫын лартнӑ. Ытлашши юрамасть. Кашнинех ҫӑлӑнмалли жилетка тӑхӑнтартнӑ. Сергей Ежов хӑйне паттӑр тесе шутламасть. Ашшӗ-амӑшӗ ачаранпах кирек мӗнле ӗҫе те яваплӑ тума хӑнӑхтарнӑ ӑна. Ҫынна пулӑшасси тӗп вырӑнта уншӑн. Ну, унта шутламастӑн хӑвӑн ҫинчен. Шутлан, чтобы йӗркеллӗ пултӑр кама турттаран. Усамшӑн веҫех эп отвечать тӑвап. Кӑҫал кӑна йӗрке хуралҫи хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе пӗрле Атӑл ҫинче путакансене темиҫе хут та ҫӑлнӑ. Ку пирӗн тивӗҫ, тет вӑл. Алексей Зотиков, Ольга Павлова, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2022 ҫулта ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланчӗ. Ун чухне саппасра тӑракансем салтак атти тӑхӑнчӗҫ. Чӗмпӗрте вӗреннӗ хыҫҫӑн вӗсем ятарлӑ ҫар операци пыракан вырӑна тухса кайнӑ. Паян кун та ентешсем ҫар тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Анчах та ҫак ӗҫрен пӑрӑнакансем те пур. Акӑ иртнӗ ҫулта чӳк уйӑхӗнче тулли мар мобилизацине лекнӗ Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи каччӑ хӑй ирӗкӗпе ҫар чаҫне пӑрахса каять. Нумай шыранӑ хыҫҫӑн ӑна кӑҫал пуш уйӑхӗнче тупаҫҫӗ. Арҫынна ҫар комендатурине илсе каяҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 337-мӗш статйипе айӑпланӑ. Халӗ арҫыннӑн 5 ҫул та 6 уйӑх кирпӗч шутлама тӳр килет. Республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ пулса ӗҫленӗ Анна Ивановӑна ку должноҫрен хӑтарнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӳк уйӑхӗн 13-мӗшӗнче хушу алӑ пуснӑ. Анна Иванова хӑй ирӗкӗпе ҫак должноҫран тухрӗ. Вӑл республикӑри цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ пулса ҫулталӑк ытла ӗҫленӗ. Ҫак хушӑра тӗрлӗ проект пуҫарнӑ, мероприяти йӗркеленӗ. Унта вӑл 2022-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнчен тӑрӑшнӑ. Унччен вара айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераци тытӑмӗнче 16 ҫул вӑй хунӑ. Халӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн пӗр ҫум юлчӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ачан тавракурӑмӗ аталантӑр тесен урӑх вырӑна ҫитсе курмалла, юлташсем тупмалла. Ҫакӑ пӗчӗкскерте ҫӗнӗ туйӑмсем те ҫуратать. Донецк Халӑх Республикинче пурӑнакан шкул ачисем вара кӗркуннехи канмалли кунсене Чӑваш Енре ирттерӗҫ. Донецк Халӑх Республикинчи ачасем Шупашкарти «Березка» сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьте канчӗҫ. Вӗсем унта юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пулчӗҫ. Ачасен ҫулӗ тӗрлӗрен – 10 ҫултан пуҫласа 17 ҫулччен. Ӳсӗмне шута илсе вӗсене отрядсене уйӑрнӑ. Кашнин валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасем Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисемпе паллашрӗҫ, Чӑваш Енри пӗрлешӳсене, музейсене, шкулсене ҫитсе килчӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем республикӑра иккӗмӗш хут иртнӗ «Ялта чи лайӑххисем» конкурсӑн пултаруллӑ ӗҫӗсене курса савӑнчӗҫ. Ачасем республикӑра каннӑ чух лагерь администрацийӗ вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе ҫыхӑнура тӑнӑ, тӗпренчӗкӗсен сывлӑхне, мӗн ҫисе тата мӗнле вырӑнта пурӑннине вӑхӑтра пӗлтернӗ. Ҫапла вара Чӑваш Енре Раҫҫейӗн ҫӗнӗ тӑрӑхӗсенчен килнӗ пурӗ 400 шкул ачипе студент каннӑ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 74 ҫул хушшинче вӑл 150 ытла сӑнар калӑпланӑ. Радио хумӗ ҫинче янӑракан сасси пин-пин ҫынна тыткӑнланӑ, нумайӑшӗншӗн тӗслӗх пулнӑ. Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ хӗрарӑмӗ, СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ӑна халалласа театр ӑстин вил тӑприйӗ ҫинче палӑк уҫрӗҫ. Хура ҫӑкӑр, юнлӑ туй, кай-кай Ивана, ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли. Чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн сӑнарне калӑпланӑ Вера Кузьминична. Кашни жанрта хӑйӗн ӑсталӑхне туптама пултарнӑ вӑл, халӑха ҫывӑх пулса тӑнӑ. Чи пысӑк ят вӑл пултарулӑхра ӗҫлекен ҫыншӑн халӑх юратӑвӗ. Мӗн вӑл сирӗншӗн чӑваш театрӗ тесе ыйтсан, яланах «вӑл манӑн пурнӑҫ» тенӗ Вера Кузьмина. Чӑн та, чунтан парӑннӑ ҫын ҫеҫ пӗр ӗҫре мӗн ватӑличчен тӑрӑшма пултарать. Вӑл театрпа кӑна пурӑнман, чӑваш искусствипе пурӑннӑ. Театрта ӗҫ ҫукрах пушӑрах вӑхӑтсем пулсассӑн илемлӗх сӑмахӗпе ӑҫта кӑна тухса ҫӳремен Вера Кузьминична. Ырӑ сӑмахсем, аса илӳсем, чечек ҫыххисем. Чӑваш театрӗсен амӑшне хисеплесе паян та чылай халӑх пухӑннӑ. Халӗ Петӗр Хусанкайӑн палӑкӗ ҫумӗнче унӑн мӑшӑрӗн Вера Кузьминан палӑкӗ те пур. Вӗсен вил тӑприйӗсем Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи масар ҫинче хисеплӗ ҫынсене пытаракан аллейӑра вырнаҫнӑ. Чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен Чӑваш Енре «Сеспель фест» фестиваль иртет. Ӑна кӑҫал ҫиччӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Тутарстан, Мари тата Чӑваш Республикисен артисчӗсем Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен тата пукане театрӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Наци театрӗсен тӗнче шайӗнчи фестивале малтан Атӑлҫири юмахсем ятпа ирттернӗ. Кӑҫал унӑн программине те ҫӗнетнӗ, пуянлатнӑ. Тӗрлӗ регионти артистсем Николай Гоголь, Иван Гончаров, Федор Достоевский, Александр Островский пьесисем тӑрӑх лартнӑ ӗҫсене кӑтартӗҫ. Акӑ, сӑмахран, пӗрремӗш спектакле паянах куракан патне илсе ҫитерчӗҫ. Да что ж мне теперь поделать-то, а? Он меня спрашивает. Ничего ты не умеешь сделать, самому о всякой дряни хлопотать надо. Мари Республикинчи ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем «Обломов», «Халӗ е нихӑҫан та» комедие выляҫҫӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗ пулсан та халӑх йышлӑ. Унти тӗп герой Обломов ҫемҫе чунлӑ, пурнӑҫра тӗллевсемсӗр, ӗмӗтсемсӗр пурӑнакан ҫын. Шӑпине лайӑх енне улӑштарма хӑйне алла илеймест, юратнӑ хӗрӗпе те телейлӗ пулаймасть. Вырӑс классикипе лартнӑ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха вӑл программӑна эпир суйласа илтӗмӗр? Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ пысӑк, мӗнле калас, пласт, фундамент пирӗн культурӑра, пӗтӗм тӗнче культуринче. Ҫавӑнпа та пирӗн питӗ пысӑк ыйту пурӑнма пултараҫҫӗ наци театрӗсен сцени ҫинче вырӑс классикипе лартнӑ спектакльсем. Пӗтӗмӗшле фестиваль шкул ачисемпе студентсене пӗрлештермелле. Пьесӑсемпе паллашма, хӑйсен тавракурӑмне аталантарма вӗсене Пушкин картти те пулӑшать. 2024-мӗш ҫулталӑк вӗҫне кашни шкултах театр пулмалла. Ҫапларах хушу панӑ Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов. Чӑваш Ен ҫак тӗллев патне ҫирӗппӗн ҫывхарать. Ку енӗпе республикӑра иртекен «Асам» фестиваль те пулӑшать. Муниципалитетсенче ҫӗнтернӗ артистсем хальхи вӑхӑтра финал тапхӑрӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 53-мӗш шкул тата Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ачасем куракансемпе тӳресене мӗнпе тӗлӗнтернӗ? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Пукане театрӗнче хӑйне евӗр уяв. Кунта килекен кашни ҫыннах Шупашкарти 53-мӗш шкул ачисем юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем куракансене культура тӗнчипе ҫывӑхлатасшӑн. Шупашкарти 53-мӗш шкулта театр студийӗ пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак пуҫару вун-вун ача пурнӑҫне ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Асам фестивале ҫамрӑк артистсем «Душа» спектакльпе хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна чӑваш юмахӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ. Спектакльте шуйттан, усал-тӗсел сӑнарӗсем те пур. Вӗсем куракансене асамлӑха путараҫҫӗ. Хӑш-пӗр спектакльсем ҫав тери талантлӑ, ҫав тери ӑста хатӗрленӗ спектакльсем. Вӗсем театрсенче ӗҫлекен режиссерсенчен тата артистсенчен нимпе те кая мар. Ман шутпа, тепӗр 5 ҫултан пирӗн ҫак ачасем ӳссе ҫитсе артистсем кӑна пулса тӑмаҫҫӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна паллӑ пулмаҫҫӗ вӗсем, Раҫҫей шайӗпе паллӑ пулаҫҫӗ тата тӗнче шайӗпе. Пирӗн пуласлӑх питӗ вӑйлӑ. Асам фестиваль ачасене ҫӑлтӑрлӑ самант та парнелет. Спектакль вӗҫленсен хӑш-пӗр куракансем артистсене асӑнмалӑх алӑ пусса пама та ыйтрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫамрӑк артистсем театрсенче нумай ҫул вылякан сцена ӑстисен хаклавне итлеме пултарни. Тӳресем спектакль тишкерсе. тишкерӗвне ирттерчӗҫ. Сӑмахран, ҫамрӑк артистсем залра пӗлӗшӗсене курсан йӑл кулаҫҫӗ е спектакль ҫинчен самантлӑха манаҫҫӗ иккен. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кӳстӳмер шкулӗнче вӗренекенсен спектакль кӑтартӑвӗ вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Мӗн ӗлӗкрен, мӗн авалтан чӑвашӑн пур ырӑ йӑла. Хисеплӗ ҫынсене ялан кӗтсе илнӗ ҫӑкӑр-тӑварпа. Ҫамрӑк артистсем хӑнасемпе тӳресене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫакнашкал хутшӑну халӑх йӑли-йӗркине упранине те ҫирӗплетет. Вӑрнар тӑрӑхӗн хастарӗсем тӳресене «Ҫарӑк» юмахӑн тӗп шухӑшӗпе лартнӑ «Ӗҫ – пурнӑҫ тыткӑчи» спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Ма питӗ килӗшет йытӑ выляма. Эп кӗҫӗн классенченех выляп йытӑ. Йытӑ ролӗ вӑл ҫӑмӑл мар, но выляма пӗлес пет ӑна. Кахал, кахалтарах йытӑ пек. Ҫавӑн пекех кахал йытӑ выляпӑн. Манӑн сӑнар вӑл питӗ йывӑр мар сӑнар пулнӑ. Ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑлччӗ, интереслӗччӗ, мана питӗ килӗшрӗ. «Асам» фестивале Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пуҫарнипе йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗлтерӗҫ. Ҫакнашкал ҫӳллӗ шайри фестивале хутшӑнни, пӗр шухӑшлӑ юлташсене тупни вӑл хӑех ҫитӗнӳ, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 18 сехет ҫурӑра хоккей матчне тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ҫавна май республика хыпарсен кӑларӑмӗ вӑл вӗҫленсен тин пуҫланать. Республикӑри «Сокол» хоккей клубӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче икӗ матч ирттерет. Чӑваш хастарӗсем Воронеж облаҫӗнчи «Эконива Бобров» ушкӑнпа вӑй виҫӗҫ. Ӑна тӳлевсӗрех кӗрсе курма пулать. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.